Nang dang ke mun bu shi. Ate anok she menang. Nang mena hanghi te lep pu shi. Amena hatüo te lep nang. Nang pa te hangke mun pu shi. Apa te ating she menang. Nang nyu te hangke mun pu shi. Anyu te among she menang. Nang nyupu chinga aohi shi. Taowa Mon nyupu kahta ngohnang. Nang nyupu wangpeng hangshin shi. Üjing nyupu wangpeng a ta ngohnang. Nange mong phapu hanghi shi. Taowe wone wangpu te mong phanang. Nang hangshin te ngoiye nyüopu shi. Taowa class 10 te ngoiye nyüoyangki. Nang taopu me hangshin shi. 6 feet. Mon a district aope taopu shi. Mon district a December 21, 1973 me taoyangki. Mon district te phapu ülao mena hanghi shi. Land of Ang. Mon district mong me block hangshin ngohnang. Mon district me tet block ngohnang. Mon district mong me ching hangshin ngohnang. Mon district me 132 ching ngohnang. Mon district mong me hangshin constituency ngohnang. Mon district me constituencies tu ngohnang. Mon district me aohi jatlan ngohpu shi. Mon district me Konyak jatlan chingnyoinang. Mon district me sheyongpu mo-a hanghi shi. Aoleng monyu. Mon district me shetaopa kahtang aohipa shi. Weda. Mon district me sheyongpupa yengyin aohipa shi. Tapi. Mon district me sheyongpu kahtalan-e lingpu toishao-a hanghi shi. Kahhampu. Mon district-a ülao hangshin state phei yikeng pongnang. Assam and Arunachal. Mon district-a ülao hangshin country phei yikeng pongnang. Myanmar. Mon district-a ülao hangshin district phei yikeng pongnang. Longleng, Tuensang, Mokokchung. Mon district me sha-a DC aohi shi. Winyai Konyak, NCS. KBBB me sha-a ES aohi shi. Reverend Machen.